siempre al sonreír. Una forma de sentir. Un espectáculo, un modo de vivir. La historia lo llamó carnaval, hijo de don Carnal. Crisol de culturas que en el mundo suena así. Nueva Orleans con saxofón y el carnaval marcando un ritmo para papá, para papá, para papá. A ritornello, a ritornello marca su ritmo Venecia en febrero, y es tan soberbio, y es tan soberbio que sus canales descubre un proverbio. Y dice un proverbio chino que cuando ya es carnaval, maravillas llega al hambre. Ya me lo dijo mi mulata, maravillas de verdad. Desde el río en un zambódromo la puede disfrutar. Y a la orilla de la playa la bolita no fuera. Sobre de la caleta que va meciéndose en la barquilla y que deja su orilla. Compases de una parcena, un tango que en la plaza me sienta el carro de la garganta, y que nace en la playa al ritmo de la marea. Dentro de este occidente del sur al norte resuenan signos de civilizaciones, cultura popular que no hay quien la iguale. Que el mayor espectáculo de este mundo cuida el pasado y mira el futuro bajo el disfraz de los carnavales. El mayor espectáculo de este mundo, mira el pasado y mira el futuro. Chico, dator santo día, metido en su cuarto viendo en el Facebook mil tonterías. Pesa ya 100 kilos, pues el otro día sale pidiendo que hagamos toda la familia un maniquí chale. Dicen que es muy difícil, pero se disfruta. Mientras uno graba, todo el mundo quieto, nadie se inmuta. Lo difícil es cogerte a ti moviéndote, hijo de puta. Los chiquillos en la plaza jugando al contra y con el yo-yo. Lo que el viento se llevó. ¡Podemos cantar todos! ¡Vale! ¡Ahora los ingleses! ¡Ahora los ingleses! Han pedido el Brexit. Cameron de mi vida, pa' que pregunta que eres imbécil. Lo siente en Europa, quieren separarse, pero podemos de todos los veranos pa' emborracharse. Ya han dicho de Bruselas que se les respeta, pero que los ingleses antes de abrir esa enorme grieta separen primero los calcetines de la chancleta. Y volga a tu casa con cambio y todo. ¡Vámonos! Lo que el viento se llevó. Señores, vamos a quitarle gravedad. Fue morirse. Fue morirse.
Se Fidel Castro y pusieron la foto de cuando Fidel era más joven. Sí, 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 sí. Y tiene toda la cara de Paquirri, pero un delgadito. Por lo visto el ginecólogo de la Pantoja, cuando la Pantoja era una chavala. También dicen por ahí que de Paquirri tiene toda la cara. En verdad si te fijas que Paquirri es el ese homo que dibujaron ahí doblado. También es un poquito como Sinchan y tiene un puntito de Benzema harto bollicao. A los que no se parece a Cayetano y a Fran Rivera. Y viendo que ese muchacho tiene la cara de una terena. A lo que se llega que Paquirri menos de Paquirri es de cualquiera. Es más que cobra todo el mundo, a donde vive el armén. Es más que media germán y tampoco echan el salamé. Es más que no te vino nunca la hoy de presidente. Por eso dicen que Marte, en Marte, aquí hay feliz. Aquí se aprendió a sobrevivir y cantar, y cantar, y cantar. Ciudad de fuerza y muralla, ciudad que ha soportado maremoto y batalla. La mágica ciudad con una mágica playa, el santo templo para el cabernet.